Dia alinsira yo vintis hotu ne bena Jesus hadomi. Imi dia kalae, spera katak imi hotu dia. Agora dadaun hamutuk fali hohau bin Febi, ihau ne kolega bin Sandra. Bon dia bin Sandra dia kalae. Bon dia bin Febi grasa ba Maromak hau dia. Bin Febi dia kalae. Amos dia. Alinsira durante minuto tolunul ni larang amise hamalu ka alinsira ya deder sam fura kidane. Iha programa Dezenhu bot hosi Biblia. Alinsira inisi hanoin kala Istoria semana kotuk Nian. Semana kotuk itarona kona basaida. Bin Sandra bele fo hanoin fali meita kona ba Istoria semana kotuk Nian. Sim, bele. Semana kotuk itarona kona ba oinsa Maromak kumpre ni promesa balu kona ba fatin pong bani povu. Maromak hili mane ida naran Josue ho di ledera povu tama ba fating ne. Mai be iha problema iha neba. Tambaraine ema seluk helaona. Iraine haleu homoru bot i forti hanesen Jericho. Oinsa sira halo rahun moru ne. Alin sira se hanoin kalae. Liu hosi marsa haleu moru ne lorong nen tutuir malu. Iha lorong hitu benghira sira hakilar makas i korneta lian moru ne monutun i rahun. Sing, sira bela halo rahun moru ne tamba Maromak nebe forsa bot tebes hamutuk ho sira. Mai be tamba sira la halo tuir Maromak ni lifuan ilakoi Maromak sai sira ni liurai. Entau Maromak pusik sira nia inimigo ukun sira. Sim, tempo ne ba ida ukun sira mak ema Filistin. Ida iha ema Filistin, ida nebe gigante imi se hanoin kala alin sira. Nyanaran saida. Golias. Los, Golias. La iha Maromak ne povu ida mak brani hasorunia. So ida det mak brani. Nyanaran saida. David. Los, David. Nia oho Golias ho fatuk ida det, ujannya fiska. David bele manang Golias, tamba Maromak hamutuk honia. Dia kalian sira, itamos ia versiko de kors mana kotuk Nian. Imi se hanoin kalae. Mai de kor hamutuk. Josue kapitulu 2 versículo 105. Mai be bahau hohaunya umalaran tomak ami seserbi banai Maromak. Dalaidatan Josue kapitulu 2 versículo 105. Mai be bahau hohaunya umalaran tomak ami seserbi banai Maromak. Molo kita rona Istoria ohinian, binsan hakarak husu ba alin sira. Hodi hari na saung ida ita persija buat tolu. Saida det. Se alin sira agora tur hela ho imini apa ka ama ka maun. Imi bele husu ba sira. Hodi hari na saung ida persija saida. Tuir bin Febi saida. Hodi hari na saung ida persija rai ka fatin ema ka povu no ukung naing ka liurai. Los, hanesan Timor-Leste. Ita iha itania rain rasik, ita iha povu timor, iha ukunay na sang Timor-Leste. Alin sira bela temitok ukunay na be imhatene. Ukunay na be bin Febi hatene maksese. Ida agora itania presidente, luolo, itania primeiro ministro taur matan rua, nomos presidente Parlamento Nasional mak Aniceto Guterres no seluktan. Diak alin sira. Oinsa ho Maromak nia povu. Maromak halo Israel sa nia povu. Po na rai kanaan basira. Agora ita sebuka hatene semak sesai ukunain ka liurai ba Maromak ni reinu. Parte sia, Maromak nia Bensaun Aumenta bot. David admira ba Maromak ni diak. David hakarak halo buat rumah kapas ba Maromak. David desidi atu hari uma ba Maromak. Mai be ia kalan ida, Maromak haru kaliafuan ba David. Nia lakoi David mak atu hari uma ba nia.
Maromak hatete katak Davidnya oan mane pali makse hari maromak ni uma. Tuir mai maromak kalau David hak podak. Maromak promete atu hariba David uma uin seluk ida. Laos uma bye-bye nebe halo husi blok o ai. Mai be hari reinu ida. Maromak ni reinu. Depois maromak halo David hak podak tan. Maromak promete bania katak. Ema ida husi Davidnya jera saun. Si moris rohan laik. Nudar liurai maromak nian. Satan maromak halo David hak podak dala ida tan. Ukunain rohan laik nemak ema ida nebe maromak promete ona. Nia mak seluri maromak ne Bensaun bana saung hotu iha mundu. Maromak ne promesa nebe halo hak podak ne halo David konten di tebes. Nia fo obrigado ba maromak iha kerek promesa ne iha maromak ne Livru santu. David mate tia, Davidnya oan mane Salomon sai liurai. Ni hari maromak ni uma bot ida uja osan mean hoai. Patin kapas ida bulu templu. Iha templu ne, povu halo sakrifisyoran basiran sal. Bain hira maromak hare sinal bot ne sefo perdaun o hakat liu nia povu sal. Depois templu ne hari hotu tia, maromak tun mai iha kalohan laran. Povu kontenti ifo obrigado banai dehan. Nia diak tambahnya doming metin duratinan batinan nafatin. Liurai veto ida mai atu hare Salomon. Ninia palasyu i templu ne beni hari tiona. Nia husu ba Salomon perguntas barak. Maromak fo ba Salomon matene ka sabedoria babuat sirane hotu. Rona buat hotu nebe Salomon kolia. Liurai veto admira i hetan ajuda. Nia hetan Bensaun husi maromak tambah ni mai visita. O hare, maromak kumpri nia promesa hotu ba Abraung. Nia halo na Abraung sena saung bot ida. Nia fo na rai ba Israel. Agora, liurai maromak nian lorio na maromak nia Bensaun bana saung seluk ia mundu ne. O hanoin ida ne hatudu katak karik Salomon mak liurai rohan laik nebe maromak hili. Karik Salomon mak liurai dan nebe maromak promete seluri maromak nia Bensaun ba ema hotu-hotu. Então, em momento né, maromak hili David hori ukun povo Israel no dar liurai. Binsandra se hanoin kalai maromak ne promesa ba David? Sing. Maromak promete katak maromak seharuka liurai ne bela babain husi David ne jera saung. Tambah saida nia liurai da babain. Nia diferente saida. Nia spesial tambah. Babain liurai ukun iha tempo balu det. Mai be nia ukun rohan laik. Babain liurai ka ukunain ukun iha fatin balu det. Mai be liurai dan nia ukun iha mundu tomak. Ukunain babain la perfeito. Mai be liurai idane selori Bensaun ba ema hotu iha mundu. Wow, liurai ne be maromak promete ne especial doni. How mas hakarak sa ne povo? Sing, how mas hakarak. Bain hira David mate tia, Salomon sai liurai. Karik Salomon mak liurai rohan naik ne be maromak promete? Tambah sabin Febi hanuin hanesane. Tambah Salomon mai husi David ni jera saun. Nia mak hari maromak ne templo. Fating hodi halo sakrifisio ramba siranya sala. Nune maromak fo perdaun basira. Inia mos agora sai Bensaun bana saun selu. Itamos oin rona katak liurai veto husi raidok mai visita hodi hare Salomon. Nia palasyo ini templo. Ini hetan Bensaun. Entaung ita bele hare maromak ne promesa ba Abrang kumpri hotu ona ka? Dalam rumah alin siramos hanoing hanesang ne. Karik bin Febi. Ita sidok hatene. Se alin sirah karak hatene semak liurai rohan laik nabi maromak promete kliurona ne. Alin sirah tengki akompanya na fatin programa ne. Atau ita buka hatene hamutuk. Alin sirah hanesang babaing ita iha versículo de cor basmana ne. Tanya versículo de cor basmana ida ne foti husi. Salmos capítulo 202 versículo 205. Nebedehan tambah reino ne nai Nian.
Nia mak ukung na saung hoto-hoto. Alin sira bele temi tuirbin febi? Salmos, capítulo 202, kapitulo 202, versículo 206. versículo 206. Tamba reinu ne nainian. Tamba reinu ne nainian. Nia mak ukung na saung hoto-hoto. Nia mak ukun na saung hoto-hoto. Dalaidatan, Salmos, capítulo 202, kapitulo 202, versículo 206. versículo 206. Tamba reinu ne nainian. Tamba reinu ne nainian. Nia mak ukung na saung hoto-hoto. Nia mak ukun na saung hoto-hoto. Alin sira may tatakaliman takamatan o dihalo rasaun. Maromak, ami fo obrigado ba promesa sira hoto na be itabot fo balyuray David. Ami fier katak itabot mak maromak na be kumpri promesa. Ami mos fo obrigado ba Bensaun bot na be may hosi itabot ni yuray rohan laik. Amen. Dia kalin sira, malo continue tanya programa ita sebarona música ida. Spera alin sira senafatin akompanya programa ne, agora hamutuk faliho ita, hauni kolega mana Carol husi Amerika. Bon dia mana Carol? Good morning, Bintandra. How are you today? How dia? Mana Carol dia kala? I'm good, thank you. I'm happy to be here today. Mana Carol si hanoin kalas, mana kotuk ita prende katak, maromak forai banya povu, I halo buat nabe halo ita admira, li husi Josue I liurai David. Yes. We learned about how Joshua and King David were strong and courageous because they trusted God. And we learned how to say, be strong and courageous together. Sing, ita aprende o insa kolya sai 40 Ibrani ba. Holian Ingles, be strong and courageous. Semana idane, ita rona o insa marama continua fo Bensaun banya povu. Agora ita serona tan Istoria idane holian tetun I Ingles. Imay ita aprende lian Ingles homana Carol. Part 9. Parte sia. God's blessings grow. Maromak niya Bensaun Aumenta bot. David was amazed at how good God was. David admira ba maromak ni dia. David wanted to do something nice for God. David hakarak halo buat rumah kapas ba maromak. David decided to build God a house. David deside atu hari uma ba maromak. But one night, God sent word to David. May be ihakalan ida maromak haru kaliefuan ba David. He didn't want David to build him a house. Dia lakoy David mak atu hari uma ba niya.
God said that David's son would build the house instead. Maromak hatete katak, David niya oan mane falimak sehari maromak ni uma. Then God surprised David. Tuir mai maromak halo David hak fodak. God promised to build David a house. Maromak promete atu hari ba David uma oin seluk ida. Not a real house made of bricks or wood, Laos uma baybay na behalo husi blok o ay, but a kingdom. may be hari reino ida. God's kingdom. Maromak ni reino. And then God surprised David again. Depois maromak halo David hak fodak tan. God promised him Maromak promete ba niya, that someone from David's family katak ema ida husi David ni Jerasaum, would live forever as God's king. se moris rohan laik, nudar liuray maromak niyan. If that weren't enough, Satan, God surprised David again. maromak halo David hak fodak dalay datan. This forever ruler would be the promised one, Ukunain rohan laik ne, mak ema ida nebe maromak promete ona. who would bring God's blessing to all the peoples of the earth. Nia makseluri maromak ni Bensaun banasang hotu iha mundo. God's surprising promise made David very happy. Maromak ni promesa na behalo hak fodak ne, halo David kontenti tebes. He thanked God, Nia fo obrigado ba maromak. and the promise was written in God's holy book. Iha kerek promesa ne iha maromak ni Livru Santo. After David died, David mate tia, David's son Solomon became king. David niya oan mane Salomão say liuray. With gold and wood, he built God a great house. Nia hari maromak ni umabot ida uja osan mean ho ay. It was a beautiful place called a temple. Fatin kapas ida, bolu templo. This temple was where the people made blood sacrifices for their sins. Iha templo ne, povu halo sakrifisyoran basiran niya sala. When God saw that great sign, Painhira maromak hare sinalbot ne, he would forgive niya se fo perdaw, or pass over o hakat liu, the sins of his people. niya povu niya sala. After the temple was finished, Depois templo ne hari hotu tia, God came down in a cloud. maromak tunmay iha kalohan laran. The people were happy Povu kontenti, and gave thanks to God, saying, ifo obrigado banay dehan. He is good, for his steadfast love endures forever. Niya diak tamba niya doming metin dura tinan batinan na fatin. A queen came to see Solomon, Liray fetoy damay ato hare Salomão, his palace, and the temple he had built. niya palasyo i templo na beni haritiona. She asked him lots of questions, Niya huso ba Salomão pergunta barak. and God gave Solomon wisdom for them all. Maromak fo ba Salomão matenek ka sabedoria babuat sira ni hotu. The queen was amazed and greatly helped by all he said. Rona buat hotu na be Salomão kolia liray feto admira i hetan ajuda. And was blessed by God for having come. Niya hetan Bensaun husi maromak tamba ni may visita. You see, God was keeping all his promises to Abraham. O hare, maromak kumpri niya promesa hotu ba Abraham. He had already made Abraham into a great nation, Niya halo na Abraham sa nasang bot ida. and he had given Israel the land. Niya fo na ray ba Israel. And now, God's king was bringing God's blessing to other peoples of the earth. Agora, liray maromak niyan lorio na maromak ni Bensaun banasang seluk iha mundo ni. Does this make you wonder if Solomon might be God's forever king? O hanoin ida ni hatudo katak karik Salomão magliray rohan laik na be maromak hili. Could he be the promised one Karik Salomão magliray da na be maromak promete. to bring God's blessings to everyone? Selori maromak ni Bensaun ba ema hotu-hotu? Manakero hanoin saida ko na ba istorya uhin loron. Wow, God is so faithful
In this story, we see how God really did keep his promises to Abraham. Sim, Maromak cumpre nia promesa ba Abraão. Maromak halo Abraão sai nasaung bot ida. Yes, God made Abraham into a great nation, and he gave them their own land. Maromak laos fodet ba nia povu sira nia rai rasik. Nia uja bos nia povu hodi sai bensaung ba ema seluk iha mundu ne. That's right. God's blessings are being shared with other people. And not only did God keep all his promises to Abraham, God even made new promises to David. Sim, Maromak halo promesa fong ho David. Nia promete katak loron ida David ni jerasaung, ida semoris rohan laik nudar liurai Maromak nian. And God showed Solomon, David's son, how to build a temple where the people could meet with God. Nelos, salamong hari templo ida, fating nabe povu halo sakrifisyo ran basiran nia sala, isimu Maromak nia perdaun. God's blessing is truly great. I want to be one of God's people in his kingdom. Sing, hela ia Maromak nia reinu ne diak tebes. Sandra, let's learn some new words today. Mai ita aprende lia fuan fong ho Ingles. How do you say, he is good, his love endures forever, in Tetun? Nia diak, nia doming dura tinan batinan. Ida ne makpovudehan ben hira Maromak tun mai iha templo. That's right. So, he Nia is good, diak, his love nia doming endures dura forever. tinan batinan na fatin. Let's say that together. He is good, his love endures forever. He is good, his love endures forever. One more time. He is good, his love endures forever. He is good, his love endures forever. Let's pray together. Mai itahalo orasam hamutuk. God, we are thankful for the promises that you gave to King David. We know that you are a God who keeps all your promises. We are thankful for the great blessings that come from your forever King. Amen. Sandra, I want to hear what happens next in our story. Hamo sakarakatene sa nama acontece tu irmai. How about you all? Will you join us again next week for our next Bible story? Yes. Amin afatin fanoin ba alin sira kainang aman sira na be acompaña el programa ida ne kata Livru Dezenhu bot hosi Istoria Biblia Nian fan ona. Cada libro ida ho folin $2. Imi be kontakto ba numero WhatsApp hitu sia mamuk sia hitu ida ka numero telefoni hitu walu hat mamuk. O imi mas bele visita minha página Facebook Honarang União Bíblica Timor-Leste. Imos bele visita minha serviço fatin e centro Veracruz kai kolidili nia oin. Dia kalin sira itania programa tona nia rohan. Ami se fila fali mai hodi hamalu kalin sira e loron sábado semana oin horas tukusi hobalu to tukusanulu dadersan e programa Dezenhu bot hosi Biblia. Bom fim de semana e Maromak for Bensaun.